hanyo Allah, barati yang manyambah siapa? Yang disambah siapa? Ka itu kaji lah itu, ah. Kalau awak lah pulang jo tu, ndak bisa awak nyambah Allah lai doh, jo Junun. Jo Junun, jo Jun. Awak lah pulang. Awak sudah tidak ada. Yang ado hanyo Allah. Barati yang manyambah itu siapa? Sabalun awak mananyo kaji ka guru, awak manyambah. Betul. Karano awak ada. Kiro awak lah mangaji jo guru, awak tidak ada. Siapa yang manyambah? Sifat Allah. Yang manyambah sifat, nan disambah zat. Sipaik-sipaik sia? Sipaik Allah. Zaik-zaik sia? Zaik Allah. Awak tadi kama pai, eh? Ah, iko nan mambuek siriak manusia. Takaso dinyo wanyo nan sambayang, wanyo nan basadakah, wanyo nan lah umrah, wanyo lah naiak haji. Sahinggo ndak bahaji urang ke hijau muncuang, eh. Panjang hiduang, eh, ndak bahaji. Oh, lah ka Makkah, mah. Ibu lah ka Makkah. Alah, lah naiak haji, Bu. Haji apo umrah? Ha, ba ibu umrah lah urang ka ibu ne. Ba ibu aja. Kalau ndak ba ibu umrah, awak ke pendek muncuang, eh. Ha, lain dah ba ado, ha, itu. Kalau urang nan indak bailmu, kalau ndak bahaji urang kanyo, hibur ati, eh. Sagadang tu biaya den ka Makkah aje. Ah, bani haji ko ka den dek a nye. Ko bani sulan je ko ka den. Manga? Pai ka Makkah. Bisuak ka Aceh pai buliah. Karano baduik nah pai lah. Nah, di Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, jadi kito pastikan dulu. Kalau iyo nan manyambah sisi sipaik-sipaik Allah, nan disambah zat-zat Allah. Ah, ilang awak, eh. Pi nan manyambah sipaik Allah, pi awak ado juo, awak ingin kamai juo, awak kecek awak si anu juo, awak kayo juo, awak santiang juo. Kalau tagaso dek awak, awak santiang juo, ndak ado awak. Ndak adi lah. Sombong ujuang lai. Ndak adi bapaham tu. Ndak adi batasawuf tu. Ndak adi batuhan lai tu. Ah, diujuik diri nan nyato namo itu. Padohal dalam kaji tasawuf ko, mantiadokan ujuik diri, maindakkan ujuik diri, maiyokan ujuik la ilaha. Nyo ujuik diri wak ko nan mambuek awak sombong. Baso awak, awak ado ko nan mambuek awak sombong. Awak santiang ko nan mambuek sombong, awak kayo, awak banyak, awak kuaik, awak ebaik, ah, itu nan mambuek awak, anu, mambuek awak sombong salamo ko. Ah, kini lah kaji tarikat, awak itu nan ka diindakan. Baa caro maindakan, eh? Tu mah pulanglah, ah, yang karajo pulang, api angin aia tanah. Api angin, api pulang tanah, pulang kapado aia, aia pulang kapado angin, angin pulang kapado api, api ka pulang kapado Nur Muhammad, pulang kapado sipaik jama jo sipaik jala, sipaik jama jo sipaik jala kambali kapado la ilaha. Ah, salasai. Ah, beko nyawa kato lo, beko sipaik takato lo, pulang lo hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samak, basir, pulang lo kapado Allah. Lah pulang tubuah, lah pulang nyawa, lah pulang sipaik. Kalau lah pulang awak di siko ko, ado jo awak siko lai. Kalau lah pulang tubuah, nyawa, sipaik, ado jo awak lai. Sia nan ado lai? Ah, tu kaji la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Ah, nah, di untuak sampai ka situ, inyo sana. Paralu kito bajalan. Waalaikumsalam. Lah kami suai malah baya. Paralu kito bajalan. Nan tarikat tu lah nan jalan. Jalan tarikaik baibaraik, putuih alimu banasakah, tibo di Tuhan mangko ka baganti. Ak yang karajiah tubuah nan kasa, ak yang sabitah tubuah nan aluih, ujuik am sabana diri, ujuik muhad zat Tuhan nan barnamo la ilaha. Pi sabagian dunsanak nyo lah batarikaik, pi pamingik juo. Nyo lah batarikaik, pi sakik ati juo. Nyo lah batarikaik, pangicuah juo. Nyo lah batarikaik, pi sakik, bago, ndak bakasapoan juo. Tarikaik a namo, eh? Badendam, bakasumaik, ndak bakaeloan. Nyo lai mangaji tarikaik lo, eh. Lah biaik lo, eh. Lah pai lo jo ungku, eh, kini mai. Tapi ati ko la ilaha illallah. Busuak e tabaun sampai ka Jakarta. Nyo busuak ati ko jauah tabaun e. Ya, babaun ka lua nagari. Ah, jadi, indak dunsanak yang bahormati. Apa itu tarikat? Tarikat artinyo jalan. Jalan apa? Jalan manuju la ilaha. Ah, jalan nan partamo, Tuangku, jalan nan partamo, jalan syariat. Ikuik suruah antian tagah. Kalau iyo awak ka sampai ka Allah, karajoan lo den disuruah Tuhan ko. Antian lo ditagak Allah. Kok mangak-mangak nyo lah baiak, nyo lah bakurah, nyo lah baziarah, nyo lah mangaji jo ungku sagalo macam, lah kana bagini bagitu, kecek ati, kecek muncuang, eh. Tapi busuak sangaik. Badunsanak ndak bakaelokan, utang ndak amuah mambayia, bingik Allahu Rabbi, pancaci panci raco, palaku lakak. Sambuang macam karajo, eh. Anyo lah mangaji kecek tu, kan ci malu ungku je tu. Awak lah ngaji jo Muhammad Arif, mah, pi ndak bakasapon badunsanak. Mangaji a tu kecek urang. Ai tu nan diaja dek guru kau, je. Ha, tu kan sudah ambo nan kan malu sudah. Iyo tu model tu. Mangaji ko jo Muhammad Arif, Muhammad Arif tu dak ado model tu nampak di dalam kau ba ko. Ndak bakasapon jo laki 4 minggu. Aniang laki tibo nyo aniang nyo. Manjungue tu. Ha, makan nasi tumo, aia tumo. Nasi tumo, aia tumo, makan lapiak. Tu model. Din mangaji tu ka topeng saja. Samo jo urang pulang di haji jo umrah sabagian. Lah putiah kapalo lah naiak haji, anyo pai baburu. Anyo bakoa. Tu alah hubungan ko naiak haji jo bakoa, kecek ka awak. Bakoa, bakoa. Naiak haji lah sudah, cek. Aduh. Pencemaran. Ado wek lo anjiang duo ikua ka paburuan. Ha, pakai sawah pendek. Kok lain awak sumbayang ndak picayo ke, urang tu magulimang jo anjiang. Ambo ndak managah doh, para haji, para urang umrah, pailah baburu, baburulah. Cuma cubolah caliak, nan ka sasuai jo awak lah karajo. Nan ka sasuai jo merek awak. Awak ungku, awak labai, awak katik, tu bakoa, ko titikai kajo tu. Ado labai bakoa, Mak. Labai ko indak ko doh ko. Ko labai di kampuang nan tu nyo, ha? Ha. Dulu, ha, sabalun mangaku, eh. Sabalun jadi labai lain ko je. Mangaku, eh, ni. Aku pun pentiang, eh. Pentiang, eh. Nginau kan, eh. Aduh, sanak ambo sadonyo di mana saja Anda berada. Nah, ini permasalahan, eh. Sasuaikanlah ilimu awak, sasuaikanlah jo kaji awak. Awak urang nan mangaji, awak urang nan batarikat, awak urang nan batasawuf, awak urang nan bapaham, kecek ati awak, la ilaha, ndak ado Tuhan selain, atau la ilaha illa anta maksudi, wa ridhoka matlubi. Wahai Tuhan, tidak ado nan kami cari kecuali Engkau, dan reda Engkau yang kami harapkan, ya Allah. Apo jo karajo awak, dima jo awak tingga, apo jo profesi awak, tolong sesuaian. Reda Tuhan apo indak? Kalau reda Tuhan, lanjut. Kalau ndak reda Tuhan, embek lo. Embek ko baso urang Bukittinggi mah. Embek lo, tunggu lo. Jaleh ndak sasuai jo karajo tu jo agamo doh. Tapi tetap nyo karajokan. Tando apo tu? Tando bohong kapado diri sandiri. Manusia ko banyak yang mambohongi dirinyo sandiri. Contoh, karajo tu tahu, eh, maso tidak diredai Allah, tapi tetap dikarajoan, eh. Itu namonyo mambohongi diri sandiri. Kecek Buya dulu model tu. Banyak kalian nan pembohong je, Buya. Bohong ko baa? Lah jaleh kalian tahu bahwa itu dilarang, pi dikarajo. Awak seorang tuanku, kecek Buya. Seorang tuanku ko kalau basalah, kecek Buya, samo jo malemangan ci ayam ka muncuang ka muko den kalian. Kalian di kampuang urang, karajo kalian tak apo-apo je. Ha, kalian anak buah Buya, ha, kironyo namo Buya nan tacoreang. Jadi kalau buek salah kami ungku ko samo jo malemongan ci ayam ka muko den, kecek Buya. Ha, itu. Tu pembohong namonyo. Nyo tahu baso haram, nyo tahu maso salah, nyo tahu maso dilarang Allah, tapi tetap nyo karajoan tu ko. Maka orang yang seperti ini namanya orang membohongi diri sendiri. Masuak ustad, masuak labai, masuak ungku, masuak katik, masuak niniak mamak. Ha, kok bangih kan sutai, bangih lah sutai tu lai. Bangih kan ambo baa magak ni lai, ambo nyo baco kaji nyo. Urang mambohongi diri sandiri tu banyak kini ko. Nyo tahu tapi indak dikajoan e. Nyo tahu tapi indak ditinggaan e. Iko dilarang Allah, tahu e, tahu. Pi ditinggaan dikajoan e. Ko tahu e maso ditaruah Allah, iya, tapi kajoan e. Dilarang tahu, pi tetap karajoan. Hati-hati dunsanak. Urang tasawuf, urang tarikat tu urang nan suko mambarasiahkan dirinya. Barasiah diri ko, ndeh, ndeh. Kalau badoso tu, ndeh, ambo sampaikan ka ambo lah mancubo lo badoso mah. Kalau badoso tu, gelisah perasaan awak ko, raso e. Ambo tadi talambek bana sumbayang asar, ndeh. Baliak ambo di pesantren tadi di pondok ari lah satangah 6. Atu naiak kan sumbayang asa lansuang naiak tu ah. Ah, maunjua lo dulu. Alah jam 6, "Salatu wassalamu alaik," kecek urang lah, salawat urang. Awak lah sumbayang asa tu. Yo bana dak dapek raso badan ko raso tu. Malu urang tuangku kecek. Urang batuangku kecek. Alah salawat urang kamari, urang lunyo sumbayang mugarib, malu lo awak se. Ha, parasaan awak, batin awak dibaheng ko. Nah, bagi seluruh dunsanak ambo, jamaah yang hadir pado malam ini dan juga tidak hadir, di mana saja Anda berada, pastikanlah diri kito ni untuak Allah lai. Ma, mau ngecek, ma awak ndak lamo ge doh mah di dunia. Tadanga dek awak urang mati-mati je kini. Ndak muah mati digantuang ge diri eh. Aluih baru digantuang diri. La ilaha illallah. Alah kanai buruak lo urang Piaman ka rawang ilang. Ndak ado ge ka rawang ilang. Manga awang ilang lo dipaburuak. Kanai Piaman deh. Iyo kanai Piaman awak deh. Sagen lo awak deh. Mintak lah banyak nak awak ilang sadako apo. Eh, awak padusi mangalo ye. Bajo. Alah ditadang baliak lo nak. Ndak ado itu masalah dia. Ah, tu. Lah, Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo di mana saja Anda berada, kini ko banyak menyaksikan secara langsung semua. Nah, jadi kito pastikan Bapak Ibu yang berhormati, awak orang tasawuf, awak orang tarikat, awak yang mambarasiahkan diri. Caranya, tolong kaji kito minggu dulu kan ado namonyo mujahadah. Mujahadah tu manjago diri daripado mambuek doso. Kalau riadah, malatiah diri mambuek ibadaik, dilatiah, dibiasokan poso sunnah, dibiasokan berzikir, dibiasokan solat malam. Tu namonyo riadah. Kalau mujahadah, dipaga diri awak, dijihadi daripado maksiat. Sudah tu murakabah, sudah tu tawajuah, sudah tu zikrullah. Nah, bilo kito bertawajuah, bilo kito lah berzikrullah, siapo nan bisa tu, Tuanku? Urang nan lah barasiah dirinyo. Kalau ndak barasiah diri ko, yo ndak amuah ge dibawo tawajuah-tawajuahan namo eh. Basilemak peak je. Ko jo iko lah bakasituih lo, ko jo iko lah bacakak lo, ko jo iko lah bakasingguang lo, ko utang lah ndak babayia lo, ko jo urang ko lah ndak bakasapo lo, ko jo bini lah dongkak-dongkak lo tiok pagi. Bini didongkak, eh, bini bagak. Ditangkis aja bini aja. Dibahe aja lutuang tasangkuik taco badak. Ah, di ma laki kiro tasakik di taco badak. Dilapi aja, dilongkak baliang. Nengok padusi ko banyak nan baik. Ado kakak ambo dulu Tarzan namo eh. Oh, bini jo urang Sungai Limau tu, tinju jo bini, batinju jo bini eh. Didongkak baliang aja bini eh, patah pinggang eh. Ah, tasangkuik dek teh gambai. Caliak eh laki, di ma jo den tasangkuik teh gambai je. Kaki ko kuaik bana, kuaik laki, didongkak eh bini tajabu tibo di teh gambai kali. Ah, tasalek di teh gambai. Sangkuik, anu, sarawa eh nah. Eh, iyo, simpang gambai di Puang Ladiang. Tantu deh, mai. Lah, jadi kito tarik kesimpulan kaji kito tadi dulu, karano ari lah jam 8, Bapak Ibu, ambo kini ado acara lo ko mah. Di Sunway ndak salah acara mungkin. Maulid Nabi. Nah, jadi, yang partamo sakali kaji tadi Tuanku, tagok-tagok dengan amal nan lah ditinggakan ulama awak, eh. Kalau sumbayang guru awak, imam awak, imam katik awak bakunuik, awak bakunuik. Imam katik awak pakai bismillah, pakai usalli, pakai tasabiah, sudah sumbayang, ikuik e lah. Jan diubah-ubah lo, eh. Jan dikecek lo kami nan mambuek ko kuno. Ah, tu kuno. Sudah sumbayang capak gai. Dah sumbayang tataliah gai. Kuno tu. Kini zaman modern. Sudah assalamualaikum, lari meng lai. Ah, ko bahayo ado ko. Kalau ko dipaham dipakai ko. Kan banyak kini urang, Tuanku, kami batanyo nak ka Tuanku kini ko. Ah, sabab emang kalau urang dak ado batasabiah dalam sumbayang, nyo dak pandai. Mambaco ilokum tu dak dapek deh. Baa dak ado urang pakai kunut, nyo dak dapek deh. Allahumahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li, dak dapek sampai Dzul Jalali wal Ikram tu dak dapek deh. Dek ndak dapek ditinggaan lai. Awak dek apa dek awak, awak baco. Kalau ndak apa dek awak, baikuik awak balakang imam. Iko ndak apa dek awak, ditinggaan kunuik. Ditinggaan wa ilaukum. Ditinggaannyo Allahumma antas salam. Ditinggaannyo fa'lam annahu la ilaha illallah. Padahal kalimah yang paling barek di sisi Allah, kalimah la ilaha illallah. Ndak ado yang maatasi kalimah la ilaha illallah di dunia ini. Ndak ado nan paling mahal, ndak ado nan paling barek, ndak ado nan paling hebat di ateh kalimah la ilaha. Ah, iko nan ka ditinggaan gati ko. Kalimah la ilaha ko nan ka ditinggaan ko, Mak Ipen. Ah, iyo bapikia nah lah dulu. La kalimah syariat bagiliangan tu, la kalimah syariat tubuah pado kito. Af'al di Allah Taala baindaan, baa maindaan ko tu lah kaji paham. Ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah makrifat. Ah, ilang sempurna alam ini. Kalau ilang alam, ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilanglah ujuik di. Nan sabana ado, awak nan ado apo Allah? Oi, awak nan ado apo Allah? Kalau Allah ado, pailah ka Medan, pailah ka Pakanbaru, pailah ka Jakarta, pailah ka Malaysia, pailah ka Singapura, pailah ke mana saja, tapi dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal. Ah, bulan 1 awak ziarah. Ah, bulan 12. Ambo rencana tanggal 30 bulan 12 pai umroh. Ha, sia nan ka pai bisuak ko gratis, buliah daftar jo labai. Batigo baranak gadih ge buliah. Jo labai, uni, anak gadih, pai umrah sakali. Tu kama jo pitih kali lapian, hai. Mau padi lah manyabik, alai. Jaguang lah panen. Ndak ado manyabik doh. Sayo ndak manyabik, anak lah wisuda, alai. Kalau alun sudah, anak yo lah mambayia balanjo ge, wak. Nah, wisuda patang nama tu? Sia tu, siapo nan wisuda? Si Mel nan wisuda. Ko tamat SMA apo ko? Oh, iyo. Oh, jadi tentara. Ah, kalah jadi tentara cek tu. Ah, pai umrah lah, mintak doa awak di Makkah tu. Nah, jadi itulah, karano waktu lah lewat bana. Mudah-mudahan barakaik kito yakin, salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal.